Nthawi imene tidaliwana takula tikumva kunena kuti mawu amalenga, ndipo munyengo zambiri takhala tikulesedwa kutulusa mawu achabechabe olankhulira azinzathu kapena zokhuza moyo wathu, kamba kunena kuti makolo kalero ankakhulupirira kuti mawu ena amapherezera mozochitika, ndipo cholankhula chimene umachilankhula nthawi zina chimatha kuchitika. Mwachisanzo, ngati ungalankhulire mawu ena ake kwa nzako, chinthu chimene wachilankhulacho chikanchitikira, anthu ena amakhulupirira kuti iwe ndi amene wachitisa zinthuzo, ndipo kupanda kunena mawu amenewo munthuyo sizikadachitikira motero. Mwachisanzo, kunena mawu onena kuti ndikupha, zimatheka kunena kuti mwina munthuyo pali vuto lina lake nkupezeka kuti munthu uja wamwalira, anthu amayamba kuloza chala kuti okuphayo ndiwe ngakhale sudankhuze, koma chifukwa cha mawu amene iwe walankhula, chifukwa chotinso anthu amakhulupirira kuti mawu amalenga, amayang'ana komanso kuloza chala iweyo. Ndiponso takula tikuwuzidwa kunena kuti nthawi zambiri tisamatchule mawu oziyang'anira pansi, oonesa kuti ife ndi anthu ovutika, oonesa kuti ndife anthu olephera, kotero amatiwuza kuti tizinena molimba mtima kuti ndife anthu okhonza, ndife anthu amene tili ndi kuthekera, chifukwa chonena choti mawu amalenga. Ndipo nkhani iyi imene ndikuyika mbayi iyapherezera ku parliament, kumeneku ku nyumba ya malamulo, kamba kunena kuti parliament imene imatsekedwa pamene parliament imapita kumapeto, kohoti iyapita ija ya mnthawi ya utsogoleri wa Malawi Congress Party amenewa a Samia Suleiman adalankhula mawu, ndipo mawu amenewo adali opita kwa a Gotan Hala amene mu nthawi adali spikala wa nyumba ya malamulo, mawu amene apherezera mzochitika zimene zachitika pompanozi. Ndipo tamveserani momwe amenewa a Samia Suleiman adalankhulira pamene parliament imatsekedwa. Put them down. And lastly, Madam Speaker, when you come in September, I know you're coming. I know you're coming. Ask for this seat. It's very comfortable, Madam Speaker. I'll be there. Thank you so much, Madam Speaker. Thank you. Thank you. Umo ndi momwe amenewa a Samia Suleiman adalankhulira zokhuza uspikala mu nthawi nkuti ali ku chipani chosutsa chimene pano ncholamula, mu nthawi nkuti aspika a nyumbayi ali mayi Gotan Hala, ndipo iwo adanena kuti mpando umenewu tsiku lina azaukhala. Monga takamba kale kunena kuti takhala tikuletsedwa kunena mawu osayenera, ndipo takhala tikulimbikisidwa kunena mawu amene ndi achilimbikiso ponena kuti mawu amalenga. Nkosavuta kuti tinene kuti zimene adalankhula a Samia Suleiman zapherezera mu zimeneyo adalankhulapo mu nthawiyo, mu nthawi imene parliament inkatsekedwa. Koma ndimafuna ndikonze ichi, musachite mistake popeza a Samia Suleiman si profeti, koma nkhani ndiyonena kuti izi sizidachitike mwangozi, chifukwa chonena kuti chipani cha Democratic Progressive Party chidali kale ndi plani imene adayiyambira pakale kwambiri, ngakhale hwiso asadayimbidwe. Adali adayichita study kale constituency iliyonse, adali adawerengera voti iliyonse, ndipo malo mwake iwo ganizo lozayika spika nkukhala a Samia Suleiman lidali lilipo kale ndi kale. Ndipo ngakhalenso mu nthawi ya parliament yapita ija, mmodzi mwa anthu enanso ku chipani chomwechi cha DPP adalankhula ndi confidence kumeneku kudali kuchenjeza ma ministers a chipani cha Malawi Congress Party kunena kuti mukonze ndende, ndipo m'malo mwake chifukwa chona zoti ndendezi muzazifuna, ndipo m'malo mwake mukonzenso nkhani yakatangale chifukwa chonena zoti tikudziwa zonse zimene mukuchita, mukugulisa ma ambulance, fetereza, madilu akumeneku tikuwaziwa onse. Nyumba ya malamulo idatseka, koma mamembala a chipani cha DPP ku nyumba ya malamulo sadatseke nkomwe, ndipo kwawo kudali kuonerera komanso kuchita rekodi ndi kusunga madata a nkhani zimenezi. Ndipo adalankhula zochuluka a spokesperson a ku chipani cha DPP kunena kuti ku nkhani ya zamtengatenga ndi mtokoma kumeneku, ku nkhani ya za railways kapena kuti njanji, nkhani ya mafuta ya fetereza, DPP idachita claim ndipo idafotokoza kuti ili ndi umboni wa zonse. Choncho mu nthawi iyi tiyambe kuyang'anira, kamba kunena kuti iwowa adali akudziwa momwe zidachitikira, komwe zidachitikira ndi nthawi yomwe zidachitikira. So pano padakali pano IMCP ali wefuwefu, kamba kunena kuti zimene adalankhulapo
anthu angapo akuchipani chimenechi cha DPP zochenjeza chipanichi zina ndi zina zayamba kufukuka, monganso kupherezera kwa nkhani ya Samia Suleiman yonena kuti tsiku lina azakhala speaker wa nyumbayi, pomwe pano tikukamba kuti tsopano ndi speaker wa nyumba ya malamulo. Well, timve maganizo anu through comment section zamomwe mwayionera nkhani yakuti mawu amalenga, kamba kuti Samia Suleiman zimene adazilankhula zakwaniritsidwa dzulo, ndipo momwe tikunena nkhani ndi speaker wa nyumba ya malamulo. Mu video iyi munali ndine Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda muchite like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena ma videos amene tikhala tikonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel.